Do-an Karbi solangdo arat, ilitum pini tomo timi chethan nang pu neli isi Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei ameiphu pen, mate Karbi customary law aron kalana bom atum aphan atumi tumi dik ilitum theklong. Lapen ke opposition pu tong pu nangpone, mate ilitum kabuji kamatha damtong ke le tong-un-e pusi pu nangpone labang chinidakji aphan neli kepeklar kangtung. Neli Ronghang Rongbong Rongrak Jutang Amei ameiphu lapen ke Jiroi along abang ke rong asar si khi bom dam bom mate rok bom randun bom. Arta avedet angbong seta sai jokje pen kacharlidunji aphan pura. Lasi atumi tumi dik ilitum theklong. Ronghang Rongbong sitame recho pen danglok artu phli, linok bang phli, Dili, Pator, Sinot, Miji, Kathar, Bura pen danglok, lapen ke Jiroi rong asar pen danglok, Habe kedo-an, Mutiar kedo-an, Basapo kedo-an, Hemai kedo-an, Hansere, lapen longri 12 sar habe amei atum, lapen ke Ser Hongthong atum sitame labangso council alongsi ilitum tongprong mate BJP a-order durman det ason pusi ilitum aphan kejong do. Lasi neli arta avedet angbong sitame ningduk pusi neli matha damlo, mate chepakeng ponlonang. Neli klardak pen lasonsi ningje kangtung. Karbi Anglong a-council pini lapu-an angdeng CM, EM, MP, MLA, mate board a-chairman, mate council along kachoklem kachokamar kedo-an atum sitame konat pensi labangso council kekim long ma pulo tangte klardak kai sitame neli kethan kedamtang apor sitame neli thanbom lapen ke choningri bom abang ke. Ilitum Karbi atum angkurpi atiripi ke Ronghang Rongbong Rongrak along helo pusi kai sitame neli thanbomlo. Pini ilitum kheipi, kurpi, jonpi, khei kangthim, jutang, jubat, pindeng, sumpot, porom, puthi, tomo, timi, ilitum choklim apotsi ilitum prekjek lapusi alanglitum aphan sitame isi akhei kangthim mate ilitum alanglitum choklim chokplang un apotsi ilitum aphan kepanongpi ilitum labangso council ke. Pini ladak BJP tahai, penap APHLC tahai, penap di Congress tahai, halabang langdamdelo. Sitame pini regional party vangve tiksi ilitum aron kalana atum sitame haladak kachingthur amo, me lang tovar pen danglok, kedo ahem pen danglok, hala jongsi ilitum kachonghong pulo tangte ente ilitum aron atang pini klemkledet damdedet nangpo ma. Lasi non ateng pulo tangte penang an asong atum abang ke APHLC pudetlo nang, penap haladak jongsi council chari tan pulote non kedobom kalana bom aron atang atum aphan chakchedetpo ma pusi isi a-question thetan abang ke neli kamatha dam kaphere ta dokoklo. Lasi council along ke komat ma kedo, komat ma kachari, ilitum aron atang lana bom lang, Karbi customary law ingtang kring lang pusi ilitum labangso council mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-Chief Executive a-CM pini Doctor Tuliram Ronghang chari ponlongbomlo. Sitame penap penap di komatne a-CM le vang pusita lasonsi Karbi customary law kalana atum ke cherap chetodunbompo labang ke klardak si akeme. Athe neli kai sitame ningjelo je ilitum Karbi angkurpi ke haladak helo, lang nangchor aphan nanglitum munthi tha. Ilitum a-Sixth Schedule angkurpi atiripi kitap along kali. Ilitum angkurpi atiripi chinivek nangji ke, angkurpi haladak lang nangchor tha, ansi ilitum athe non ta chithi longsailo. Lasi labangso tharve arong ilitum kereng sap nangnanglang. Labangso arong kereng sap pen ilitum athe kacholik longbom nanglang pulo tangte ilitum kachiputot kachijongtot kalidet nangji. Lasi neli klardak pen labangso pini neli lamarjan pen kachepaklangdun kangtung ese rong asar hisap pen. Athe pini ilitum hadak kedobom atum aphan honorariums mate ilitum haladak ilitum sa doma Ingti Menthu kachonam aphan arnisi seka seka hini vet sitame komatsi panong ilitum aphan ipibom pulo tangte ilitum a-council apot. Lasi neli kai sitame pubomlang. Haladak kedobom aron kalana bom atum aphan abangsi ilitum bainong abostu sitame kepathe kepebat nangji pu kai sitame neli ningjebomlang. Lasi council ke penap komatne le do sita hadak ke Ronghang Rongbong mate ilitum Karbi customary law, ilitum a-council pusi chipu nangkokpo pusi dak kedampo. Lasi labang ke matha munthi ik peme si akeme, kadokave Karbi Anglong adangpi kedo-an klardak alam kachiniji aphan neli SA Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei ameiphu pen ingsamjin nangji labangso election kapathu, politics pathu abangke nelitum ke mate penang an akethe keding atum abangke slogan nanghangdun ret pu abangke thekthedetlo. Sitame sorkar, council komat ma kachari kachelom haladak abangke nelitum kacherap kacheto abangke akenangsot nangkoklo pusi nelitum klardak pen neli sitame labangso neli jongjung mate SA Rong Asar isi pen neli paklangdunsi lamthe ingtonkoklo. Kardom.